aktivitas padat dan rencana terganggu karena flu dan batuk? Segera obati agar tidak semakin parah. Jika gejala flu dan batuk menyerang, atasi dengan Prokol flu dan batuk. Dosisnya pas, aman, dan efektif untuk atasi flu yang disertai batuk bila diminum sesuai dosis yang dianjurkan. Kalau flu dan batuk, jangan lupa segera minum Prokol flu dan batuk kemasan warna biru. Prokol flu dan batuk juga tidak menyebabkan kantuk, sehingga tidak mengganggu aktivitasmu. Aktivitas tidak terganggu, raih impianmu. Prokol, pilihan yang sudah betul. Perhatikan peringatan dan kontraindikasi, tidak melebihi dosis yang dianjurkan. Baca aturan pakai, jika sakit berlanjut hubungi dokter. Produksi PT Kalbe Farma.